E ben, mèstre, mercés per començar de nos reçaupre. Ah non, non, per ieu, siètz lo mèstre, eh. Bon. Per de nos reçaupre dins vòstre ostau, per quauques questions qu'avèm enveja de vos pausar dempuòi. I podètz anar. Per de que sabètz que, bon, vòle pas vos faire lo còp d'encensaire, mès enfin, per ieu, siètz la descobèrta de l'escritura d'òc. Voliá vos demandar, primièr, siètz estat mètge. Oui, siáu estat mètge. Quane rapòrt entre lo fach d'èstre mètge e l'occitan? I a, per vos, i a un rapòrt entre l'occitan e lo mestièr de mètge? Ai pas esperat d'èstre mètge per faire d'occitan, per èstre negat quand ère jove dins un mitan occitan, onte se parlava occitan, ont ai finit per parlar occitan, e onte me sentissiái d'aise, e donc per ieu, quand siáu passat mètge, res es pas estat cambiat. A despart d'una causa fòrça importanta, es que entremitan de mos pacients, de mos malautes e de sas familhas, atrobave fòrça monde que parlava l'occitan e qu'en occitan, un occitan linde e pur, e dise, pense, a aquel moment, als vilatges coma Argelès, coma Sant Guilhèm dau Desèrt, Aniana mai, e mai Puègabon, qu'es famós Puègabon egalament, e donc onte ère ieu coma un pèis dins l'aiga. Èra pas d'occitan après a l'escòla, aquò? Nani, nani, mas enfin, i cal pas escopir sus l'occitan que s'apren a l'escòla, per de que a l'ora d'ara es tot çò qu'avèm. Es d'i venir e de lo practicar e de lo faire viure e d'obrar per que los dròlles venguèsson fòrça coma se fai a l'ora d'ara amb las calandretas. E lo fach de parlar occitan amb los pacients, aquò lor donava mai de fisança per vos, belèu? Oh, segur, segur, èran mai d'aise. Èran pas intimidats. Puèi, dos o tres ans passats, tot lo monde me coneissiá, amai los qu'èran pas mos pacients a ieu, me coneissián parièr, e donc ère aquí perfeitament urós de parlar la lenga e subretot d'i aprene fòrça causas, perque i aviá un vocabulari extraordinari qu'aviái pas legit endacòm, endacòm, en cò dels escrivans, per de que sovent èra lo vici au Felibritge de faire çò que s'es nomat l'occitan de Santa Estèla. Aviá aquela tissa d'escriure coma Mistral escriviá e coma s'escriviá solament dau temps de Mistral. E es quicòm qu'es contrari a la vida d'una lenga. Una lenga viu, s'esperlonga e càmbia, càmbia. Es quicòm, es un organisme que viu. Podèm passar belèu au tambornet, se volètz. Oui. I a un ligam entre lo jòc de tambornet e lo fach de parlar o d'escriure en occitan? O es tot simplament que lo jòc de, coma l'ai conoscut quand ère jove, lo tambornet se jogava pas solament, se parlava en òc. Lo qu'anava batre, i aviá pas lo siblet de l'arbitre, per de que jogava dins lo vilatge sens arbitre, entre nautres. Alara, per dire que anava traire la pauma, lo bateire cridava: «A jòc!» A jòc voliá dire la pauma es bona, per de que i a de paumas d'ensag, e aquí èra la pauma segura, la pauma que comptava. Que comptava. E ai escrit un libre, n'ai escrit dos, mas enfin, en totes dos, ai mes lo vocabulari occitan dau tambornet, e tot i es, tot i es. E podètz nos donar d'exemples d'aquel vocabulari? Oh, Per exemple, i a dos equipas. Una que trai la pauma, qu'a la batariá. Es la batariá. E l'autre es l'aquet. L'aquet. L'aquet es lo que reçap e que remanda. E puòi i aviá la rega dau mitan que despartís los dos camps e que se ditz la bassa. La bassa, per de que se una pauma passa pas la bassa, cridan: «Es bassa!» Es bassa, sufís pas a passar de l'autra, fai 15 per l'adversari. I aviá las chaças atanben. I a la pauma, disián la pauma, disián pas lo, disián de còps lo balon, mas enfin, es vrai que los jòcs se disián jòc de balon. Non, es vrai. Los endrechs ont se jogava se disián jòc de balon. Jòc de balon. E parlavan tot lo temps, i aviá lo batèu, los cordièrs, aqueles que jogavan de long de la còrda, i aviá lo tièrs, lo tièrs se ditz coma en francés, es pas ma fauta, e los fons, e puòi i aviá d'expressions coma aquela, la pauma dau tambornet d'aquel temps èra pas aquela que se jòga ara, èra una pauma negra, dura, e i aviá pas qu'una, èra d'aquela, aviá à peu près 5 centimètres o 6 de diamètre, e i aviá pas qu'una bòla d'èr au dedins que aviá segur pas mai d'1 centimètre, e èra coma una pèira. E quand la recebiás plan mandada per un jogaire e de pròche, aquò fasiá mau. E ont aviá tocat, la pèl se coflava, e l'expression èra venguda: «S'es fach coflar.» S'es fach coflar. E lo que tòca la pauma pèrd. Alors, se siás coflat, pèrdes 15. Mai d'aquò, pèrd, ouais. Pèrdes 15. Alors, i agèt un cambiament dins las règlas. Podètz nos explicar un pauc ce que se passava abans? Se volètz, se volètz que vos parle de las règlas de davant, n'ai per una ora e mai. Un còp, anère en Itàlia, e a Firenze, a Florence, me passejant dins un parc immens, magnific, ausiguère tindar de paumas. E caminère per i anar e me vegère que retrobava aquel tambornet que degús en França coneissiá pas, pas mai qu'eles nautres. Es antau que me liguère amb eles. E eles avián fach sa reforma, sabes pas quand, en 1924. E ieu, quand los vegère, èra en 54. Mès enfin, se faguèt. Se faguèt. Amé d'oposicion, belèu, non? I aviá pas de tradicionalistas que... De segur, de tradicionalistas, n'i a pertot, de que volètz, es son idèia, ieu sei respectuós de tota idèia, mès enfin, avèm ganhat. L'avèm impausat, e finalament, amb aquò, amenam als Arcèus 2000 o 3000 personas, entre qu'abans n'aviam 300 e pas mai. E lo jòc viu. E quand se vei plan jogar coma los jogaires italians, que son los mèstres per aquò, quand se vei una partida jogada per eles, es una meravelha. Bon, alors anam passar belèu a l'escrichura, aqueste còp. Se volètz. E ieu ai remarcat mai que mai los personatges qu'avètz mostrat, per exemple, Sauvaire, Còsta Solana, Ganòcha. Bon, son de personatges inventats o i a quicòm de vrai dins tot aquò? I a un e l'autre. I a l'un e l'autre. Crese pas que dins tota la literatura i age un sol personatge que siague inventat de cap en cima. Totjorn l'escrivan se servís de çò qu'a vist a son entorn, mès pense pasmens que l'escrivan que fariá, s'acontentariá de copiar un personatge vivent, aquel es pas un escrivan. Parce que l'escrivan es dins el e a quicòm a dire. e a quicòm a afustar, a quicòm a apondre a çò que conois de l'òme. Per ieu, Sauvaire, disèm, per ieu es una ombra, es d'un vièlh que s'assetava sus sa cadièra davant sa pòrta, long dau camin. Arties es au bòrd dau camin, es per aquò que nos an dich per escais-nom los badaires. E oui, avèm un païsatge talament bèl que passam lo temps, passàvem lo temps a l'espiar. E sabiái que son istòria es vertadièra, son istòria es vertadièra. A Paude aviá un canton de tèrra entre de muralhassas de pèira, e tot çò qu'ai dich es estat viscut. Mès l'òme, el, l'ai pas pro conoscut per ne faire un reportatge, ai inventat sas reaccions davant lo monde e la vida. E es aquò lo trabalh de l'escrivan. E oui, e oui. E puèi, pense que en mai d'aqueles personatges, Còstasolana, coma ai dich, i a una autra mena de personatges qu'apelariáu de tipes, es a dire que mai... Espèra, espèra, Còstasolana es pas qu'un nom per ieu. Un jorn que me passejava, mon paire me diguèt, quand passàvem ras d'un lac, per de que lo nom de lac es un punt d'aiga que deu agur entre 20 de diamètre o 10 de coquilha. E, mès l'òme me diguèt aquí, e me bailèt un nom, me sovèn au nom, Ribamalas. Lo vertadièr, lo que s'es tuat, se nomava Ribamala. Es un nom predestinat. Oui, es vrai, es vrai, es vrai. E donc, Ribamala, aicí s'es tuat e me contèt coma. En tres paraulas, aquí, e passèt. E aquò me rabalava dins l'ime, e puèi, e Còstasolana es un nom de luòc sul terren de Niana. Es una còsta assolelhada. S'aviái un conselh a donar a un jove escrivan, i dire: escriure, escriure fòrça, e mai s'o gardètz pas. Mès cau, coma se disiá davant, quand aviáu de pompas qu'èran pas electricas, cal alucar la pompa. E un còp qu'es alucada, l'aiga ven. E l'aiga la cal la daissar venir, la cal reculhir e puèi gardar çò que val e lo demai l'escampar. Una autra reflexion que fau quand vos legisse es, me dirètz se me trompe o se es aquò, la preséncia de Diu. Oui. Sovent, sovent es question, i a qu'a regardar los títols, Los camins dau cèl, un breviari, Los passes de Diu, L'òrt de Diu, Lo grand teatre de Diu. Oui, oui. Oui, mès es vrai, es vrai, es vrai. Me cal dire que sièi nascut dins una familha catolica, catolica mai o mens practicanta, mès, enfin, sièi estat noirit d'aquel, abarit, noirit d'aquel ime, qu'es pas demorat per ieu de contunh, e qu'ai daissat de costat lèu, per de que la fe, l'ai pas gardada de fons. Solament, me pense que parlar dau pòble d'òc, dau pòble occitan, tal que l'ai conoscut, sens parlar de çò qu'èra lo mai important per el, e que i bailava una espiritualitat qu'auriá pas agut s'aviá pas agut una glèisa a costat per i la donar, e que lo sortissiá un pauc de la materialitat. Aquí dejà un punt. E puèi, i a un punt de vista de l'escrivan. Vòle pas escarnir degús, mas me pense que, e l'ai dich dejà dins una acampada a Bedariu, onte la question m'es estada pausada d'un autre biais, mas enfin, es a parier. Per ieu, es coma, se volètz, los escrivans de l'Antiquitat, a la fin de l'Antiquitat, los Virgili, los Ciceron e los autres. Cresètz que cresián a Jupitèr o a Venus? Èra una mitologia, mas una mitologia es una causa preciosa, per de que dins lo maniment de las idèias, òm se servís plan sovent de la faula, la fabla, per mostrar las causas e per dire la vertat, entre que se sap pasmens plan que tot çò que se ditz es pas vrai. Mas çò qu'es pas vrai pòt servir la vertat. Aquí mon camin. Abans de n'acabar, s'aviatz de conselhs de donar a de joves escrivans? N'ai bailat una, dejà. Ah, bon, alors, pòt servir per d'autres. D'escrivans, l'avètz ausit, l'avètz ausit. Segur. Quand disi que cau escriure fòrça per alucar la pompa. Simplament, simplament. Ah ben, aquel, mas n'i a d'autres, n'i a d'autres, n'i a d'autres. E siètz content de l'avenidor possible de l'occitan o avètz paur qu'aquò capitèsse pas? Òm a lo drech d'aver paur e òm a lo drech d'aver d'espèr. Per de que vese que dau canton d'ont ven ara e lo sol d'onte podiá venir, qu'es l'ensenhament, se lo moviment s'arrèsta pas, se degús l'arrèsta pas en camin, e ben, aurem, dins quauques ans, de generacions novèlas que me pareisson fòrça estacadas a la lenga. I aurà una bona part que tombarà per de que se'n van dau país, etcetèra. Mas enfin, ne demorarà e ne demorarà d'ont mai aniràn, d'ont mai nombroses. Es aquí que s'atròba l'espèr. E puòi i a un autre espèr, es lo desvolopament de la cultura e de la literatura occitana. Se publica mai de libres a l'ora d'ara que non jamai de tota la vida, despuèi los trobadors fins a ara, se n'es pas jamai fach. N'i a de bons, n'i a de mens bons, n'i a d'autres, mas enfin, es la lei de tota literatura. Sabètz, la literatura francesa, se la vesiatz de pròche, a l'ora d'ara, es quicòm de vergonhós. Non, mas tot, mai d'aquò, es un pauc coma la lenga, cau parlar. Eh, si. Se parlas ben, vai plan, se parlas pas ben, e ben, fai pas res, lo tot es de parlar, eh. De segur. Vos mercegi fòrça de nos aver aculhit. Ben, ieu que vos mercegi de m'aver bailat la paraula un pauc davant lo pòble occitan. E ben, nautres siam fièrs d'èstre estat tan amistosament reçabuts. Mercés plan. E ieu que vos gramercegi.